Lihat anakannya, ini sirip incuing atau kedasi teman-teman. Halo teman-teman, nah kali ini aku akan coba aja kalian nih untuk melihat sarang burung pelanduk semak yang waktu itu masih bertelur ya teman-teman. Dan sekarang saya mau ngecek lagi, mudah-mudahan udah mentas ya teman-teman burung pelanduk semaknya. Dan di sini aku dibarengin sama Simona teman-teman, monyet pantai ini ya teman-teman. Dan di sini udah nyampe aja nih di sarang burungnya. Dan ternyata pas saya lihat dan cek, ini sarangnya ada kedasinya teman-teman, burungnya menjadi kedasi gini. Padahal waktu bertelur minggu lalu gak ada telur kedasi dan 2 butir telur pelanduk semak teman-teman. Ternyata ini lihat kok jadi kedasi kayak gini ya teman-teman. Emang parah banget sih ini kedasi, emang merusak banget teman-teman buat burung-burung lain juga ya teman-teman. Tapi ini aku akan coba panen untuk pelihara.